Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei theva keba 6:15 te mu Angami mhathochie sedetatuo, Keviphi Solo bu thedzeko kepushütuo. Thedze tsayieko. 14th Nagaland Legislative Assembly, NLA kehou dieu, tsiu vakhrü zha 26 nhie sedetatuoya. Deputy Chief Kilonser Y Patton-e Wokha District khro Sungkha nu thenaki kekhrü mhatho chüshülie. Centre ration card kebamia pete bu u Aadhaar number pie rulie morokesuo kezei zha 29 morei sümhodzü chü kemetsü tseishülie nu chatha khashüte. Thedzeko kesieso di kepushütuo. 14th Nagaland Legislative Assembly, NLA kehou dieu, tsiu vakhrü zha 26 nhie, sede di kepau khrü zha 1 nhie, puo thela chüketuo nu ba. Ang La Ganesan-e teisozha kerie nhie kehou nu die pushütuo mu süsie kesiamia rükrakecü tei mu Deputy Speaker kedakecü chütuo si. Kehou nu mhatho kemeyie kekrei huo liro, tsie mechüu la kemeyie morokesuoko mehokecü, Administrative Report, Assembly Committee Reportsko khakeshü, sorkari bills mu mharhüko kepu mu keyie, teicie 2024 nunu 25 budget, C&AG reports mu Assembly nu Financial mu Non-Financial Committee kekrei tsü yezabo pesikecü siro, NLA Speaker Sharingain Longkumer bu teicie 2024 nunu 25 la chairpersons chüketuoko pesikecü chü votuo si. Deputy Chief Kilonser Y Patton mu Minister in charge for Home and Border Affairs sa sekebau ndu Wokha District nu 7th NAP Battalion Bhandari khro keba Sungkha Tongti nu thena platoon keba chü kekhrü mhatho chüshülie. Patton puo dieyie nu pukecü Nagaland Police la puotei kevi puo di kekhrü mhatho chükelieu nunu thena chüpahi keba kekuo chü penyi sakelie phihia puo pralie pushü. Patton-e thechü nu lhoukeba themiako bu rei chüpahimia khruohi di kenourhei mu kevü kebu ketako pie thenamia pesilie nu chashü. Puoe thenamiako bu rei kepenuo rünako nu mha rorie di kezekevi teibu puo chü balie nu chatha khashü. Lesi mu Chairman SDPDB Bhandari Achumbemo Kikon-e puotei kecha thechüu nu themiako menguketuo se morokesuo chü khriekeshü la Home Kilonser thezie sashülie. Union Ministry of Consumer Affairs, Department of Food and Public Distribution-e Antyodaya Anna Yojana mu Priority Household of National Food Security Act, NFSA khro Aadhaar number rukecüu bu puo thela chülie morokesuo chashüte. Director of Food and Civil Supplies, Nagaland, Chubawati Chang-e mechü pesikeshü puo nu pukeshü, Ministry kitsa rei chatha khakeshü nu Aadhaar number rukeshü bu puotou mu ration card nu theza kebamia rukeshüu ze kemhie phre morosuo pushü. Hau pemvü di ration card nu u za keba tsüphrümia pete bu FPS nu keba ePOS nyau nunu eKYC chütsi phreshü morosuo si. Siro ministry kitsa puotei thela khakeshü kemhie tsiu va khrü zha 29 nhie morei sümhodzü chüshü morokesuo pushüte. Nie cie thedzeko Akashvani Kohima nunu rünyülie ba. Thedze hako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie vi. Nagaland Minister for PHE and Cooperation sekeba Jacob Zhimomi-e ndu Niuland Baluo nu MBE Zuiku Memorial Trophy Gold Cup Silver Jubilee Edition kekhrü mhatho chüshülie. Blow the Victory Trumpet ikecü diebo nunu pebakelie zha 8 mhathochieu Western Sumi Sports Association, WSSA keseshü mu Niuland Area Sports Association bu pesoshü. WSSA khro rüzhümia kro 11 vor kemetsakecü chü ba. Puotei hau nu die pukeshü Jacob-e khriekesamiako bu u mhicieu thehie chü huolie nu siro rüzhü mia puo kelhou chü rüdi pevilieya tarhoshü. Puoe khriekesamiako bu u meseu si di society dzevi la mhachükelie rei chünu cha sashü. Central Bureau of Communication Field Office Tuensang-e zha kenie Integration Communication of Outreach Program on 9 Years of Seva, Sushasan mu Garib Kalyan siro photo merhei kepekiekecü mhathochie puo ndu Jubilee Memorial College Mokokchung nunu keseshü. Mokokchung Pangtong Tsovisie Phozie pukeshü Central Bureau of Communication sorkari mu mechü donu kemewikecü thedze these peleliekevi chau nu mhachü pevi phi keba pushü. Die kepu Akum I Jamir-e themia pete bu seyieu zhazhü la Central sorkari mhatho se keparko kekhruohi phre morokesuo chashü. Nagamia seyie kese thau nu thenumia le kethachükecü zho meholieketuo la, Wokha Pangtong mu District Election Officer-e ndu thenumia krothoko ze di Women's Mock Parliament diepu kepeyiekecü puo DC Conference Hall Wokha nunu keseshü. Additional Deputy Commissioner Wokha K Furiesie thenumia u jihia khakeshü tei nu ze keseyakezha u chieyakezhako se kepushü, siro puoe u jihia khashülieyakezha nhicu khriekesamiako bu rei u mezhü hau se puotou nunu mhachü sü morokesuo pushü. Nagaland-e thie nu sede di Niepuu zha nhie ketso Indira Gandhi Stadium Kohima nunu Khelo India University Games teicie 2023 rüzhü pesozhie. Rüzhü tei hau nu athletes mia 240 mese vor kepekro ba mu ukoe rüzhü kemhieko nu rei, kene kemhieko nu rei kepekrokecü chü vozhie. Rüzhü hau nu Sport Authority of India, Sports Ministry mu Wrestling Federation of India Ad Hoc Committee kemhieko nunu thetsa chüshüketuo mia 80 mese vor kepekrokecü chü ba. Siro zha se mhathochie hau nu rüzhü kemetsa voketuoko Greco-Romans mu freestyle kemhieko rei ba si. Ciezüla thedzeko tsite.